Satung bo tabuk khe saklom kwrwi kha, taising oro saklom mane satung srang srang plus o jaga bolong bo bolong, yang na hin mane pura bolong, totally bolong bai ni digi no. So bolong satung watwi bebak no omo hai khlai no chwng tackle ma khainai. Ang kobogo jara nogo tongwi chini takhuk rok politics ni bagwi chwngno hamya sanai rok chini sir Horidon songno phaiwi oroni chwngbai baksa bugi phaina bagwi, karon hamya sana to laite sap, phiya ba salsa bugi nai phaidi. Ar tei kaisa kok, ang o kok se sao, hoito baksa borok bujiya na. Tiprasa wngwi ang sinjo se choba khai mano hwnkhe yokna bagwi mayung rok le tamo khai tong. Norok mayung rok nongkhor di, hamya saya kwrwi nai. Mayung rokni choritro wngkha swngnani yai se. Jara mayung gosiwi swngwi tongo tabuk. Mayung rokni choritro swngnani ya. Mayung rok kok saya se kwbang. Choba khe choba se khaio. Mwsa rok bo swngya. Direct fight khe fight action o se thango. Phiya ba jara sinjo mayungni kok sanai rok, ang sinjo se choba khai tong khe. O jara sak sakno mayung mwsani gosinai rok borok khe tamo khai tong. Aboni bagwi no abo swngnai jat manai abo mayung buya mwsa buya abo tei kubuni jaitiya prani se hinwi ang kha khlaio. Am bagwi no sir Horidon songno ang koboknai, phaidi bugi nai phaidi hai se. Ar nwng aswk talent gwnang, aswk sijak rwngjak hwnkhe ang siya murkho se choba khai tongmani khe nwng giyan gwnang. Nini lama tamo tong? Nini thani teibo se talent tongkhe nwng khaidi choba, nini uklogo thanai. Nwng chwngno rwngya siya chwng choba khaimano nwng kebeng twi, nwng chwngno kebeng twi, chwng to nono kebeng glak loge se rwnai. Khaidi nwng choba, khaidi nwng choba. Bolong, eko bolong, eko bolong. So, khaidi nwng choba, chwng loge rwnai. Ang sinjo se choba khaimano hwnkhe nwng mayungno tamni kiri tongba, nwng mwsalo tamno kiri tongba. Agok di, khaidi, do and die keb khaiya ko hinwi sao. Horidon sir. Hwnkhe khaidi nwng do and die. Ang tong loge. Bwsako kerosene luwi nai parliament bwskang thwinai de. Phaidi ang loge rwnai. Nwng bwsak kerosene ludi ang lunai. Phaidi. Bwi amswk khe kosto khainai, mokolni muktwi khiklainai. Dophani bagwi choba khaima jaga phaijlami ta khaidi se. Phaijlami ta khaidi. Dophani bagwi jodi thwi mano hwnkha khe, dophani bagwi kebengnai rokno bo khogwi nai cholwi nai, sap bo khaima nai se. Ang Noyon Basi Jamatia ya. Bono phunugwi nai thokogwi nai butharnani lama tlang thangma hai ang Noyon Basi Jamatia ya. Biswa Debbarmano buthar khiplaikha. Biswa Debbarmano buthar khiplaikha. Bikram Joy Rupini hai borokno buthar khipkha, borok kaham kahamno nosto khai khipkha. Ano butharnai! Ano butharnai! Ano butharna bagwi norokni chokranto tongo sai mano hai se. O jano kebengnai. Kubuni dopharo kebeng thani norokni yak tongna. Belai ta yak lai dai se. Thwi kao hai se. Hambai.